Hanya hai tabuk tei kaisa CCTV footage kasai faijuka Shillongo honeymoon berai phaiui bwtharjaknai Raja Raghuban sibai bini bihi kwmajak Sonom Raghuban sini tei kaisa CCTV footage ni mangpili norok CCTV footage o nugui mankha na oro Raja Raghuban sibai bini bihi Sonom Raghuban si borok je scooty bara namani scooty bara namano kasaui kaisa hotel o phaimani aroni borok bag tag joto packing khaiui scooty bisingo daui teisa borok haino hai hotel ni scooty kasaui nokhoi thangmani tabuk CCTV footage teisa haino hai kasai phaijuka tei o footage bo tabuk social media bo viral wngjak tai noro bo nugui mankha na o CCTV footage ni mangpili video ni screen o.